Mirá, tío. Mirá. Boga. Boga. Sábalo, mirá, tío. Alto sábalo, ¿viste? Mirá acá también. Alta pesca lo mandamos, mirá. Acá tenemos otro sábalo. Un dorado, mirá, tío. Un doradito. En las tres bocas. Mirá. ¿Quién te saca un dorado en las tres bocas? Él nomás, mirá. Boguita. La cola que encarnamos, mirá. Tenés otra boguita y unos bagrecitos. Después lo otro lo hicimos todo frito. Pero mirá. Lo repescado.